Teberike, teberike. Vera qişley de meka gureto, name Duzgin o, Duzgin Baba o, Baba Duzgin o. Hên ke efkar keno, çira vêneto, name Duzgin o, Duzgin Baba. Duzgin Baba derme. Wel ame, mileta ma ame, mileta ma ame, tayê raw ra mendî. Hona, hona yenê. Artık qayt ke çilnanê pa. Uzaxê Kureşî ra nê. Erzurum Tekman, Gümüşlüköy ra amanê. Dewa Qirançko. Dewa Qirançko, dewa İbrahim Axa ya. Ya. Çika ama to çilanê pa? Ez amanê çila, ya Heq, ya Muhammed, ya Elî. Ya Duzgin Baba, ya Xizir. Duzgin Baba, ya Xizirê roza tenge. Keder ve qomanê de zêra nêkerê. Allah, Allah. Xêrê xo, merametê xo, şefqatê xo bidêro. Eyvallah. Birligên, beraberligên bidêro. Eyvallah. Heq qismeta sima qebul kero. Husên bira, ti kotî ra ama? Ez Sêvaz ra amo bira. Ya. Sêvaz ra amo, ez amo Duzgin Babayî zîyaret kono. Ya. Sifte teyrî ri, morî ri, börtü böcegî ri, nafa kî însanîya ma ri yardim bikero. Tenganî medo însana ma, miletê ma. Ez Sêvaz ra amo, tolibê Baba Masurcî no. Eyvallah, Heq razî bo. Nîya hurdî hurdî milete qesey bikeme. Namê to çik o? İsmin ne? Eren. Niye geldin buraya? Mumlara bakma. Ne dua ettin? Ne dilekte bulundun? Hepimizin iyiliği. Parayı bir öp bakayım, secde et. Miletê ma amo îta. Heq ve xêrlî kero, Duzgin Baba, Xizir xêrlî kero no. Milet raa xo taqîb keno. Na rind o, miletê ma pêro gereke bêro pêser. Raa xo, kewrewno, misayivno, jar diyarno xo nas bikerone. Raa ma, raa Xizir ya. Raa Heq ya. Raa Heq ya. Heq ve xêrlî kero van. Mekanê Duzgin Babayî derme, ver cemxanê Duzgin Babayî derme. Kot ke vano zulm asto, uska Kerbela doğru vano, zor ama Duzgin Baba asto. Ray amê, ray kapalı bî, ray arabey raw ra mendî. Miletê ma ancak ama Heq keder qomê ma medo. Ma vakit ka miletê qesey keme, ka milet anceme. Xêr be selamet, xêr be selamet. Ya, bira, çitur a, rind a? Wes û war be, Haq rajî bo. Kam ke amo sa dilekê xo, niyetê xo boş tol nîşero. Allah Allah. Na kemerê Duzgin kam ke derd dero, zor dero. Na Xizir deno ra bêro comerdî. Kemer dero, hewso kero, dero dero. Hometa xo rê çêverê xêr ya kero. Bêro comerdî, hometa xo rê çêverê xêr ya kero. Miletê xo rê çêverê xêr ya kero, acî hometa xo ro nêdo. Allah Allah. Pozxinî hometa xo ro nêdo. Efendim, hometa gencunê ma rê wayirên bikero onca. Çiqa ke ma xo kerdo vîno, ma vîn nêkero. Bêro comerdî, çêverê xêr hometa xo rê ya kero pîyê mi. Honde gencê ma estê, ci rê wayirên bikero. Kelpê verê çêverê ey ê. Serê de sarê ey ê. O axayê ma o. Pîyê ma o. Ey hata nika ma rê wayirên kerdo, onca ma ca nêverdo pîyê mi. Hazir vindege, dest berakege, servejiyege, şerê mekanê takege, Duzgi, Duzgi, Duzgege, delatu cerege, cerena tu verogo, cere jivenogo. Xerîbe welatege, yenê çeverê tokega, to ra riza û minete wazenê yê. Duzgi, Duzgi hazir vinde, Duzgi meymanê to ame, qorumîs ke wes bere, wes bîya Duzgi, bîya teslîmê ma ke Duzgi, teslîmê Duzgi ke Duzgi. Kam ke murod wazeno, murod ci de, weşîye wazeno, weşîye ci de. Tercem zonê ma to qorumîs kere Heqo. Duzgi, ta, ra, cayê pî kalikê ma o. Ma ke merdîme kî, Tornê ma estê, domonê ma estê. Na raa ma vînd mekerê, na raanê ma vînd mekerê. Pira devanî biyerê şêrê, pîr rayver yeno. Meymanê Duzgin yenê. Xerîbê welatî yenê. To ci rê wayîrên bikerê, to ci rê sirtarên bikerê, Duzgin to qorumîs kerê, sağlık huzur ci de. Gönlüne göre versin, Duzgin yardımcıya ci be, destê mi yaxê to der o. Ez dela verê çêverê to rê qizê mi pîlene çena na dewo. Ez naza cay nêvîno, honde ke wese bîyo, era welaxonê to ra yen, to rê kurren, zirren, hama wera dime kî merdo. Tornî estê, domonî estê, na raa pî kalkonê ma qafa mekerê. Devamlı biyerê şêrê Duzgin, pîr rayver yeno çêverê to Duzgin. Mihemed, Duzgin Bava sima pêrnî rê wayîrên sitarên bikero. Linga sima na Duzgin Bava ra nêbirno. Devamlı na çêverê Duzgin ra bi sima nay biyerê. Sikirê ma ve na roze bo. Qisîn yeme, çina ra sonê. Cem kî gire dame, veyda Heqî kî dame, qesey keme, germê ho kî name ser, loqmê ho keme vila. Duzgin Mihemed, ti biyerê comerdîye, na derd, na nîweşîye yok kerê, teke pars bikerê, parsan dest nêkuyo. Duzgin. Tan cezona ma qurm. Allah Mihemed ya Ali, Düzgün Baba yardımcı olsun size. O çarno jêle cêron ve vero, jêla zalala ma de. Bêrê cumhurî. Ya Haq, hometa xo rê bêrê cumhurî, ya Haq. Qom qebir o kamata Haq murad bikero. Keder medo. Ya Duzgin, ya mekano pîyolay. Bêrê cumhurî, kam ke yeno, tat mext murado wazeno, Haq o. Ma rê wayîrên bike, mordemê xayîn ci fena ho de. Ya Hezretî Wişê, ya Hezretî Kures Baba. Ya mekano pîyolay, Şirguz Baba, Waxora Sirguz, Cemê Muzir. Pêro keyme, ya Hezretî Xizir, na qomo qebir o kamata. Haq keder medo, ya Hezretî Xizir. Şiyo hewsê dewe, wayîrê Kurêsano, şiyo Kal Ferat, yê Şix Mamedano, debe, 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 ma ra sa vano. Ya Xizir, ya Duzgin, namê to? Zerrin Uruk. Kotî ra ama? Dersim merkez. Merkezden getirdik. Annem yaptı. Çi niyet ra amey? Düzgün Baba'nın yoluna geldik. Ya. Murad wazenê, çi wazenê? Yani herkes kendine göre bir şey istiyor. İş, düzgün bir hayat, sağlık. Kışlarayım. Ya. Ama bimbarek? Ya. Ama bimbarek. Çi murad ra amey, çi wazenê? Gerçekten her zaman. Her muradik wazim, her demayim. Her muradik wazim, muradik. Zewceta ma bikero muradê. Mileta ma bikero. Mileta ma rê bîlîk kero Heq. Pê rasno. Zalmo, kafir dest nido. Namê to çik o? Düzgün Baba ki keşke. Damla. Ne? Damla. Niye geldin buraya? Ceriti, tamam, cer vaz. Damla, söyle. Way ti kotî ra? Ez Nazmî ya. Ya. Ma loqma ardo. He. Çi murad ra amey, qom rê wayîr vejîyo bimbarek. Allah Allah, amîn, amîn. Ya. Sen sekinî, durum çitur o, sen xêr amey. Xêr, qom ma medo. Xêr amey. Nazmî ra amey. Arêyiz a ya Kurêsiz a? Arêyiz, arêyiz a. Ne yapıyor, durumu nasıl? Ne var, ne yok? Teberik sima gureto, raw zaf gureto. Ha, niye, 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 bira, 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 bimbarek de. Bira, na bimbarek de. Dua bike, ma ho rê bir şey. Ya, odur, odur. Tamam, dua bike. Na Düzgün Baba sima rê wayîrên bikero, çera çozunê ma rê wayîrên bikero. Allah ne varsa bu çektiğiniz buradan getirsin Allah. Benim kızım da kurtarsın. Çocuklarımı, yetimlerimi de kurtarsın. Xêr bi selamet. Çitur ya? Rind. Nazmî ra ama. Ya. Yani ama bimbarek? Ya. Ma rê dua bike, çira ama. Qom rê, yelle, herkese dua bike. Her kesê dua keme, qey nêkem. Heq min ka na qefsilî werte ra wedar, milî sağ ol. Sağ ol, teşekkür ken. Bira ma. Xêr bi selamet. Çitur a, rind a? Wes war, wes war. Namê mi Îsmaîl o. Xêr, emê to xêr Dersim de asto. Hardê dewrêş de. Ama bimbarek, ne vana çi. Yel qom zaf amo, arabey ra ra mendî. Tabii. Ju arabe ke mend, ê bîn pêro pêdima manenê. Yani virende nême de, milet nême de. Ya. Nika yamenê, nika milet daha jêde. Pirê Molîyerê yo. Ya, loqma ard? He, nîyaz ardo ma. Çand arabe amê Pirê Molîyerê? Zaf amê, nêzon valla, xebera mi çin a doğru dürüst. He. Çira ama, çira ama, çira ama. Çira ama, amê xo rê riza kenme, nimete kenme, duye kenme, pêro pîya amê, tek rê nîyo. Pêro pîya. Het birînî asma ke açıq kero, Heq keder nêdo Düzgün Baba. Her kes pîl ve qiz ra selam vaze. Boşê meşero, Heq loqmê keş. Ma xêr dî. Xêr ve selamet. Bimbarek derme. Heya. Tenê dua bike. Yel qom zaf. Yanî verê bimbarek dirîme asma Xizirî ya, raver hemo dünya de, hemo cîhanî rî haştî, weştî, roştî bêro. Kam ke tenge dir o, Xizir îno de yardimcî bo. Xizir hetkarê sarê ma bo, welatê ma bo. Hende vajî ez. Wes war be. Ma ve Sivas ra baba Mustafa amo. Nika ma mekanê Duzginî dîme, jaro diyaro dirîme. Ez van ke nî qomê ma o ke amo ta, qomê ma o ke ma hesneno, kotî vengê ma hata kotî sono, kotî beno vila. Ebe zonê ma, zonê dayika xo qesey bikirê. Zonê ma beno vînd. Zonê ma ke bî vînd, nî çila roşta ma kî bena vînd. Zonê ma ke bî vînd, jaro diyarê ma kî benê vînd. Zonê ma ke bî vînd, kamîya ma bena vînd. Esq û çêfê azebanê ma beno vînd. Qîrayîsê dayikanê ma beno vînd. Her kes zonê xo qesî kiro, zonê xo de bimanê. Xizirî nu zonê ma ardo rîyê herdê dewreşî. Cem girêdo çar çevero maqamê çewreşî. Zen avaste de nişto zerdiştê zerrê weşî. Xo vîr ra mekerê Kirmancî û zonê xo yê weşî. Wes û war bê. Selamê ma Xizir qebul kero, Duzgin Baba qebul kero. Sağ olasın, sağ olasın. Kotî ra amê sima, kotî ra amê? Dersim ra yeme. Merkez ra? Merkez ra yeme. He. Esmer, o ray çetin ya, qayt arabê nêvejî. Heya, nêvejî. Ancak miletê ma ame. Ama ancak helal bo. Ya Bamasur, ya Kures, ya Duzgin, ya Ağuçan. Eyvallah, ya Duzgin. Çitur a pîro? Heq razî bo, Duzgin to rê wayîr bo. Qomê ma rê wayîr bo. Eyvallah birayê mi. Destê muxindîye nê ke tenge der ci rê wayîr vejîyo. Eyvallah, ma ameyme mekanê pîrê xo. Mekanê Duzginî. Ewladê Kureşî. Duzgin ma rê bêro cemerdî. Na roza Xizir de ma tenge ra raxelesno. Kot ki feqîr estê, mağdur estê, mazlum estê, Duzgin Baba dest berzo dîne. Sima pêrune xizmeta sima qewul bo. Na mileto ke, qomo ke amo ta, dilegonê dîne, dîne, duaonê dîne qewul kero. Duzgin ti esnena, na milet raa to de amo. Dîne rê wayîrên bike, ma to rê minete keme. Ya Xizir, ya Duzgin, ti ma rê bêrê comerdî. Eyvallah Alîm. Duzgin Bavayî derme, lê ma de Şêx Hoca, Şêx Çoban na Pîr Îbrahîm Keta esto. Em duênê ku ewlîyayê, enbîyayê, gerçeyênê Dêrsimê, mele rîya xwe, li îtîqata xwe, li fam îzana xwe marum neke. Allah Allah. Ez duêm ku ev bozat li Xizir, li ser kela ku gemîyan e, çavê ku li rîyan e, xerîwê ku li xerîwan e, feqîrê ku li ser kela ku gemîyan e, ev bozat li Xizir, ev Duzgin Baba, ev ewlîya, enbîya, gerçek, sadiqan, murselan jî me li etega wan marum nekerî. Yê ku di tengiyê de ye, li gaz û kuran e, deşt û çiyan e, xerîwê ku li xerîwan e, feqîrê ku li ser kelek û gemîyan ra wan ra yardim ke. Talibê me, mihîbê me, xanedanê ehlî beytê me li rîya xwe marum nekerî. Ez duêm ku ev bozat li Xizir royî ronî li mekana Duzgununê, ev Duzgun li azmanê xwe şiliya xêr bide. Li herda xwe yê dewrêş bereketa xêr bide. Cîranê xêr bide, êl qomê xêr bide, rizqê xêr bide, ewladê xêr bide, me jî li riya xwe marûm neke. Ya Heq, ya Muhammed, ya Duzgun, ya ceddê min, Şix Çoban pîrê ma Oxçan. Hû. Verê mekanê Duzgun Babayî. Nazmî ra mi, sov ra û Nazma ra amune. Ya. Çik o? Duzgun Baba ke basê hometo na xirabe werte ra def kero. Muradê dismey nikerone. Biyero comêrdî hometa xo rê, qomê xo rê biyero ramo comêrdî. Ma êndî se vajîne? Ya çewres lirayê Duzgun Babayî. Ti kotî ra wa? Baba Duzgî. Ez Nazmî ra. Vaze, vaze, ya Duzgun to. Ha, Duzgî Baba, milet amo gino çêverê to rê, ci rê roştî fî, nequ ci ra dûr bere. Qulê dismey bivindarne, tern cencunê ma xatirê nîyaz qirvanê homete sane. Homete rê roştî fî, ma se vajîme bira? Ma se bikime? Honde ma ra yeno. Heq kedrê qomê ma medo. Ma têde ame gine çêverê deyre, deyre, onca deyre roşt biyero dêm homete rê. Ci fîyo ci rê. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Ya Ali. Aldım. Pîro, mekanê Düzgün Baba'yı derime, verê cemxane Düzgün Baba'yı derime. To nas bî. Eyvallah canım. Ewê ke hatine vira, bi nicê xwe hatine, bi dilê xwe jî nêt kirine. Düzgün Baba, Bozatlı Xizir, nêt dilê wana şên bike, miradê wana bike. Ewê ke hatine vira, janê şewatê newînin, qismeta wana xanî wî, sofra wana bereket wî, Bozatlı Xizir li her dem, li her derê yar û yardimcî wana wî. Wi jî xizmetî dikin, xizmeta we Heq qebûl bike, berxudar bin. Li vê dera seydê de me hene, ocaxzede hene. Tu zanî, seroka me belediyê li vê dera ye, xizmet kirine, qey hatine em li vê nav vê berfê, ema disan dor pak kirine. Heq xizmeta wana jî qebûl bike ke em hatine vira ocaxa Düzgün Baba, li vê dera niyaz didin, luqme didin, çerexê xwe vê dixinin, cemê civata xwe dikin, vegerin ter mala xwe. Bozatlı Xizir, hevalê wa kulîyan bî, hevalê wa hemûyan bî. Çederê wa nede. Cümlenizin kısmetleri gani olsun. Burada hizmet vermişler, hepimizi buraya toplamışlar. Kim buraya gelmişse niyetiyle, dileğiyle buraya gelmiş. Niyet ve dilekleri Hak adına kabul ve makbul olsun. Gönüller şen olsun. Ya Wayir, ya Xizir, ya Düzgün Baba. Ya Kalmeno Sir, ma domanê Kalmen me, başkan. Ya Kal Firat vazî. Lê ma de serokê belediyayê Nazmiya Cafer Kırmızıçiçek esto. Ma xêr. Sima pêro pîya xêr amê. Başta îşte pîrê ma, dedê ma, heme pêro sarê çimûnê ma ser amê. Na Xizir ayê de Kemerê Duzgin da tabî mekan pîro her serre yüz binlerce miletê ma yeno ta ziyaret keno sono. Na Xizir herkese yardımcı bo van, herkese dilege herkes biyaro hurên. Herkes xêr amo, sarê çimûnê mi ser amo. Eyvallah başkan, Heq razî bo. Heq xizmeta sima zayî mekero. Wes war bê. Sağ ol. Onca pêro pîrina ma ra, kalkê ma pêro xêr ame, sarê çimûnê ma ser ame. Sağ ol. Ya Wayir, von Aşkale Tozluca, Ocağa Kureş ra, İsmail. Kolê Qazîyan vazme, Qizilbel, ekolê Qizilbel ra Kureşan ra, lê ma de pîr esto, to nas bike. Baw, şima pêro xêr ame, ez Dewrsmaîl o. Dewe de Dewrsmaîl, İzmir de İsmaîl o. Îta Dewrsmaîl me, ame mekanê kalikê o. Kalikê xo ser, Duzgin ser. Kam ke îta çi niyete amo, xizmete kerd, Heq qebul kero. Zayê mebero. Xizmete şima qebul kero, şima kî xizmete kenê. Pêrine pîya de bo. Daha se vajîme, îta rîme, înşallah daha onca onca înme, daha vejîme cor ser. Kam ke îta xizmet ke, Heq qebul kero. Zayê mekbero. Eyvallah. Aşkına. Sima pêro xêr amê. Sar û çimû ser amê. Maske tenê rone. Namê to çik o, kotî ra wa? Mi Ferat o. Ez Nazmîye ra wune. Pîyê Şinan ne. He. He. Ocağa domanê Kalmenê Sir me, domanê Kal Firat me, enî yo? Evet. Pîrê ma Duzgin Bava, murşidê ma Bamasuran ê. Ya henî yo, aynî. Pîrê ma Duzgin Bava o. Sima pêro xêr amê. Sar û çimû ser amê. Rozê Xizir o. Xizir pêrune ra olvoz o. Sata tenge de her keş bixeleso, miletê ma Kemerê Duzgin bêro comerdîye. Na xiravîye na orte ra wedaro. Pêrune ra wayirên bikero. Miletê xo rê. Ma sawajnî. Ama Kalmen ser o jî dua bike ma. Kalmen. Cedê ma Kalmen o. Hay hay, Kalmen mi ser o bêro comerdîye. Miletê ma rê wayirên bikero. Sawajnî. Ti vênena nîya de. Hîbabet yerî yê ma o. Yenê vanê ke uza hîbabet yerî nîyo, vanê yenê sila ra mordemû tehdît kenê. Resmû cênê, tehdît kenê. Ya, tehdît kenê. Biz hîbabet yerî yê ma qewul nêkenê. Yanî se keme, Duzginî ya bivênê. O mordemo ne Heqî ya bivêno, Duzginî ya bivêno, na Kureşî ya bivêno. Ma ne diyelim yani, şimdi bizim hîbabet yerî ma, ma çutir hîbabet yerî ho beme wek keme. He. Ha. Wes war be. Sima pêro xêr ame, sar û çimûnê ma ser ame. Xêr amê. Mekanê Duzgin Bavayî derime, verê Duzgin Bavayî derime, to nas bikeme, kotî ra ama, çi mirad ra ama? Mirad, çi mirad mêrne ke, nîyada ma ser o, adiro ke ma ser o, kes ser o nîyo, bêrê pêro pîya jû bîme, birleşmiş bîme, destê jûbîn pêcêrîme, nayê xîyanetîn wertê xo ra wedarîme, rindîye wertê xo keme, na milet ma ser orgasmus beno, nêk ma kî jûbîn pêcêrîme, orgasmus mebîme. Ez Pilemorîye ra yon. Ez daîma van, van ma pêro jû bîme ke ma meriznê, yoksa ma riznenê. Oyuno pîl ma ser o, pêro pîya jû bê. Endî bes o, na 38î ya xo ca verdê, na mîlîzyan ya xo ca verdê, na miletê ma nîya mekerê. Haq bo ke ez dorxî van. Van, nê ke, von Kalmeno Sur, Duzgin Baba, Bamasur, Kal Firat aqil ci do tayîne. Allah Allah, Allah Allah, Allah aqil ci do, aqil ci do, fikir ci do. Na ke ma serrek war ro do. Kemerê ma ser o berz kero. Xizir bo, ez nîya van, isterse şêrê biherêdîye mi ra. Doman, Tornê mi qurbet der ê. Tornê mi qurbet. Tornanê mi Berkan, Berîvane, Muzur, Ekin, kamij, pêrne, domanê Zilfî, domanê Uşen, domanê Fane, pêrne, ê sarî werte der ê. Ci rê weşîye ci do, ma rê daîma xevera xêre, homete ma rê bîyaro, ma rê kî bîyaro kose ci do. Acîya cîger mi medo, ê cîgeranê mi kî cîgeranê mi medo. Acîya cîger kes medo. Kes medo. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Ez naye wazo. Peki, wes war be, sağ ol. Sağ ol. Heq dua ve sima kî nêkero, sima kî wes be, war be. Rind ke amê, ma rind ke nîya pêro pîya îta reşt be pê. Duzgin Bavayî derime, zanê ho ra dua bikeme, qom rê, yel rê, dayê ke tenge der ê, ma ra navana çi bavayê mi? Namê mi Uzun Mehmet o. Elî Bey ra sülale mi Kuresiz o. Verê zê ke ma ke amêne bimbarek, zerrê çêyî ra orvay amêne. Ma son de saete 10 de yine başlamış kerdêne, sodir şafak sökmüş kerdêne, ya ana Xaskare de vejîyêne. Ya ana Xaskare. Ma acele, ya bu gere. Nika ma ke za rîyê uşî, sodir ke bî, ma îftara ara o kerdêne. Ma vejîyêne tepe, verê ci dewrêş hîrê asm tede mendêne, cem guretêne de. Cor esket de nîyo baba? Esket. Nê, verê ci amêne, hews hona amêne esket. Ya. Hews zor o. Ya. Esketê Çelî ana Xaskar dota, hews doto, hînîyê pîl, tenciko pîl cêr o. Ma hîrê sew pa mendêne. Her kes ke ma hewne û dîne hên şîyêne. Ma ver cey gamêne, ver ameyme, orvay zera ka ameyme, apê mi kî ma de bî. Ma o çik bî? Mehmet bî, o namê dîk Mehmet bî. Vejeme tepe kot. Kot va ke mi ga ardo, kavir ardo, yê mi nêvêreno. Va ke Hesê Xidê Kirt. Mehmet Moltay'ın babasına dedi. Ya, ya. Va ke Hesê Xidê Kirt, mîya nîyanine nîyanine arda, mîya o ta qewul bîya, yê mi ta qewul nêbeno. A sew pa mendîme, sodir ust ra va ke xeyz haydi şîme. Va ke çinay rê, va ke hîrê hot roj musnayme, roza hotine ez miron. Hona o zaman hînî kes nêvirastenê, hewzê nêvirastenê, va ke son werezayê mi, son sodir nêverdan ke roso, payra no boro, hewza mi ve hînîyê min a zerrê hot roj de virazo, ondan sonra az hona bimirî. Zu roze mende ame ko de ware, ame, verê cey non solo vatêne. Ame non solo o der cîrana wase, va ke meste na çaxo ez miron. Hakikaten usule merdêne. Verê cey bava sey va, sey ewk amêne, Bertal amêne. O Bertal Ocaxa Kureşî ra, Ocaxa Kureşî ra selamê mi. Wa amêne. Eke jû ke qirva kerd, eke amên çiralix, eke qirva kerdî, destê xo kerdêne zerrê tencik, zera tike dağıtmış kerdêne. Dewrêsê verên ke amêne, verê cey soba ke bîye, soba jê adir bîye, aye zon ora kesmiş kerdêne. Dewrêsê verên ke amey, Gay girêdêne, solo arsim kerdêne. Vatêne, vatêne so axira ho biza nîyanine, nîyanine esta ha hetê ver de vineteyîya. A biza ho bîya qirvanê Kemerê Duzginî yo, qirvanê Xizirî yo. Kerdêne jaro, o aynî ci ra mekan ci rê osenê. Nika ma verê cê, nika zamano hene amo ke ma pîrê ho ca verdo, rayverê ho ca verdo, kewrayê ho ca verdo, misayibê ho ca verdo. Bile ma pîyê ho ca verdo. Verê cê meymanê Haq kamij feqir de nîyamêne. Verê cê ma cilê ho nîya yan kerdêne rast, ponc mordem nîya yanlama kotêne ra. Nika henî yo, bira meymanê Haq çin o, loqma Haq çin o, qirvanê Haq kes bîyo qit. Kes ne pîrê ho nas keno, ne rayverê ho nas keno. Nîya de Cenab-ı Haq Teala coka fekê ma qapa kerdo. Eyvallah, wes û war be baba, hemen hürmetler. Ya wayir, ya Duzgin, ya bimbarek, ya kalmeno sir vajime. Lê ma de Heqî bira esto. Kuresan ray. Ne vana se mekan de. Milet zaf ame, arabê ray ra mendî. Ju araba vere ke patinaj kerd, pêro mendî. Drawazî. Kemerê Duzgin pêro beno heval. Ama amey. Ha, pêro amey yanî. Roza ewro, roza Xizir a, roza germ a, rind a. Ya Duzgin, ti na mileta ma ok amo, qom ma ok ame, kede hîleyî mederînî. Wes war ame, wes war şêrînî. Pêro ame mekanê de, mekanê Duzgin Babayî der ê. Meymanê ma rê pêro, sewta sima ra îyê ke nîyamê ki, zerrê xo lewê ma der o, dîne kî zof selama ma esto. Wes war benê. Ma zoneme, yê nîyamê ama, rûyê dîne, aqilê dîne tar o. Sata bîne uzka çilay nay pa, çar ponc çilay nay pa. Mi rê telefon kerd, va ke ma vera çila pane, vaze wayir vejîyo. Ya ma vame ya Duzgin, naya ke, aya ke tever ra, welatu de, dûrî, dûrî der ê, sewta dîne ma pêro çilay, pêro pîya miletê qomê ma pêro pîya lewê ma der o. Duzgin Baba dîne de heval bo, dîne de rindî de, weşîye dîne de. Sa vajime. Ma dîne de dua keme, mileta ma, mileta Duzgin Baba rê vame, a, o qewul kero. Abi İstanbul'a millet ame, Mersin ame, Adıyaman ame. Kot ke talibê pîrî, murşîdî, rayverî, aştî amey, Tekman amey, zaf amey, zaf. Yanî, Varto ra amey, Xemis ra amey. Textecî amey, Çirega Textecî. Ya, Textecî amey, vallahi. Ya, Heq, Duzgin Baba dîne de heval bine, yanî, wes war bine. Mesela, herbet ame, vana, ilk defa zaman zaf yeno. Market, evet. Wes war bine. Yanî, qom ma rê pêro wayir vejîyo, ya Duzgin. Sa vajime. Sima kî wes war bine, sima kî xeylê na de gurenêse sima kî rind o, ma sima ra zof hes keme. Sima kî wes war bine. Sima kî wes war. Ya Duzgin. Ya Xizir, ya Duzgin Baba, ma ameyme mekanê to. Ma loqmanê ma hece meke. Mineta na qomê ma Ulu Dîvan de bivere. Kam ke îta xizmete keno, na ra rameno, xizmeta dîne Ulu Dîvan de bivero. Kam ke loqme nîyaz weno kî ci rê derman bo. Xizir, Duzgin Baba, hardo dewrês îyê ke şîyê Heqîya, o hardo dewrês ci rê dosek bo. Allah Allah, Allah Allah. Gora o organa bo, werte gul nur de wina şêrê. Sonda asme ve astar ra sewle û ci ra kêm mekerê, sodir kêm mekero. Allah Allah. Ya Xizir, bina harde oy can esto. Oy înerek wayîren vejîye. Na asme de, na asme ra têpa mal zeno, mal dawar zeno, înerek wayîren bike. Ma vere, yanî îşte çiqa de dar, bere çiqa ke esto, ma de, îtîqatê ma de o kî esto yanî, o kî can o, dare kî can a. Yanî hardo dewrês ça dîyay keme, vame Xizir, ravê dar kemer de, birde vergê yaban de, birde dîna alem de, der cîranî de, pêrine ra kî rajî bo. Bimane weşîye. Sima wes war ame, wes warî kî şêrê. Eyvallah. Süren sürücü çekilmesi lazım. Lütfen. Ya Wayir, ya Xizir, ya Duzgin Baba, mekanê Duzgin Babayî derîme. Milet ame, qom ame, zaf ame. Ray rind nêbî, ame îtka, loqme ardî, nîyazî ardî, gerim potî be. Îtka venga Heqî da, aye vazî. Ma îtka ant, milet de qesey kerd. Sarê ma ame, teberik guret berd. Çilay nay pa, tayînek mi ra va ke Alî bira, tu zana bimbarek. Ma verek çila pane, yînû verek çila nê pa. Wayir vejîyo, îtka ancîme. Duzgin Baba ancîme. Pê ma de mekanê Duzgin Baba esto. Düzgün Baba, her şeyi gözetip gözleyen sensin. Ya Bozatlı Hızır, sana ayan ve beyandır. Senin bu dağın eteğindeki ayağına gelip niyaz olanlar dilekleriyle geliyorlar. Geldikleri yolda, durdukları darda, çağırdıkları pirden ayrılmasınlar. Uzak düşmesinler. Şah-ı Merdan, Bozatlı Hızır, evliyalar ve enbiyaların himmeti cümlesinin üzerinde hazır ve nazır olsun. Kısmetleri gani olsun, sofraları bereketli olsun, ömürleri uzun olsun. Bozatlı Hızır, Düzgün Baba onları nara düşürmesin, zara düşürmesin, dara düşürmesin. Cümlesini edep ile heya ve erkandan, fark ile nezandan, yakınlık ve itikattan, aşk ve muhabbetten ayırmasın. Bizim bu topraklarda ya Bozatlı Hızır, ya Düzgün Baba barışı daim eyleyesin, gönülleri şen eyleyesin, kısmetleri gani eyleyesin. Nuri Nebi Kerem'i, İmam Ali Gülbengi, evliya ve gerçeklerinden birine hü yapın. Kanaat önderlerimizin evlerimize geldiği, bizim davet ettiğimiz, lokmalarımızı, niyazlarımızı verip dağıttığımız, kurbanlarımızı tığladığımız Hızır günleridir. Nazgird yöresinde Dalyan üzerinde ne sinagogdadır, ne camidedir, ne manastırdadır, ne kilisededir. Gönüllerdedir, gönülde. Hakkı gönülden zikredip, elini gönlüne koyup, hem duanı, hem bedduanı, hem yakarışını, hem hizmetini hak ile yaparsan, o sana ayan ve beyan. O niyettir, o dilektir. Ve Düzgün Baba'ya da ayandır. Süpürgeci Selman, kör olsun Mervan, zuhur edecek Mehdi sahibi zaman. Gel hizmetiniz oldu tamam, hizmetinizden şefaat bulasınız, yüzünüz ak ola. Gerçeğe hü, ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Eyvallah canlar. Hizmetiniz. Wî de vano, vano, seo feqir venga to dano. Wî de vano, vano, seo feqir venga to dano. Çeveru ya ke bêro, kot mendo Xizirê roza tengo. Çeveru ya ke de bêro, kot mendo Xizirê roza tengo. Ewro roza tu ya, talib el venga tu dano. Ewro roza tu ya, talib el venga tu dano. Rîyê xo biçarne, ma ser de bê. Rîyê xo biçarne, bawo, bawo, ma ser de bê. Wî de vano, vano, seo feqir o vano. Wî de vano, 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 seo feqir o vano. Çeveru ya kerê bêro, kot mendo Xizirê roza tengo. Çeveru ya ke bêro, kot mendo Xizirê roza tengo. Kesê mi çin o, mi bawo ke kaym kena. Kesê mi çin o, bawo, bawo, mi bawo ke kaym kena. Vanê tu Xizirê roza tenga, wayirê nêkena. Vanê tu Xizirê roza tenga, wayirê kena. Ti xeylasa ti Xizirî, hem hazir a hem nazir a. Tu xeylasa tu Xizirî, geh feqîr e geh vezîr e. Ewro roza tu ya nure, halê ma asane tira. Tiya, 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 Haser û Heyder. Roze gurote, roze Xizire, gul cemalê bîye nure. Roze gurote, roze Xizire, cem bîye talib û pire. Ceylan bide astar û qire, çarê ma de endî beme kuyê dûrî. Roze gurote, roze Xizire, gul cemalê bîye nure. Roze gurote, roze Xizire, cem bîye talib û pire. Ceylan bide astar û qire, çarê ma de endî beme kuyê dûrî. Ya Xizir ser deryayî, tiya wayre puk û vayî. Ya Xizir ser deyrayî, tiya wayre puk û vayî. Ti bîya rayverê Musayî, çarê ma de mekuy hereyî. Tiya, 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 Haser û Heyder. Kam ke pirê xo nas nêkeno, ra weletê xo rew sas keno. Kam ke pirê xo nas nêkeno, ra welê xo rew sas keno. Roz û cemalan alem de, pirê mi Sey Heyder Duzgin o, server o, pîlan o. Namê tu yo xêr? Namê mi Murad o. Murad, kotî ra ama ti? Varto ra amo, Gimgim ra, dewa Caneser ra. Caneser de Baba Mansur estê, Xormeçik estê. Ez Baba Mansur o. Eyvallah. Dewa ma îta de ra Muxundîya, Mazgirt ra. Ewro ameyme cemê ma, cem guretme. Ameyme Duzgin Baba ser. Cem guretme, pîra ma îta rê, rayberê ma îta rê. Ebe zonê xo, ebe hardê dewrêş de îta cemê xo kerd. Hîn. Ya, Varto de bon, Baba Sey Nesemî esto, Goşkar Baba esto, zîyar zaf ê tabî. Zaf ê. Înî Xizir esto, Goşkar Baba esto. Zîyar Gola Keske esta. Gola Keske esta. Şehîdê ma zaf ê, pîrê ma zaf ê, zîyaretê ma zaf ê. Dîna rê wayîr vejîme. Şîme hetî ser. Dest xo ya kîme, dest xo de zonê xo nîya ewk kîme, dua kîme. Pekî sarê Kanîreş, Kêla, Gimgimî yê uzka rê jû selamê, kelamê burusnetê kare bî. Qomê ma ra kam ke esto, kam ke ma seyr keno, dîna ra selam ruşneno. Virnî jî maya xo rê, maya mi, mi seyr kena, Can TV de. Zaf lew nan dest ra, dayê. Hîn. Heq to ra jî razî bo abi. Artık nika pîrê ma, murşidê ma Bamansuranê, gerek artık pîrê ma yê kokimî şî, hurna dûnî gerek sima bişerê. Tabii. Raya sima, ama wextê sima. Raya ma, zon, ma jî ke zonê xo, xo vîra mekîme, domanê xo de qesî kîme, zonê xo de Heq ewk kîme, venga Heq dîme, nîyaro. Ya çi rindek qesey keno. Zonê xo qesey keno, îtîqatê xo vano. Ma se ke amayme, Duzginê Kemêr. Qomê xo rê minete keme, zonê xo rê, zaf-zêçê xo rê, gencanê xo rê. Çuya ma binê çuya dûnî ra vezero. Ha, zonê ma wayîrên bikero ma rê, zaf-zêçê ma rê, domananê ma rê, qomê ma rê. Nêwesu rê, îyê ke tenge de bireso, hem asma Xizir ya. Se vajî îşte. Heq sima ra kî rajî bo, wes war bê. Ez kî de tika der nû, Munzur Baba der nû. Doğma büyüme. Aşîra sima kam ê, pîrê sima? Areyizîme. Areyizîme ya. Ana Kalmen ma, domanê Kalmen me, wayirê ma Kalmeno sirr o. Ya Areyizî kî Kal Firat o. Aynen. Düzgün Baba pîrê ma. Evet. Evet. Heno, heno, heno. Namê tu xêr çik o? Aysel. Kotî ra, kamij dewe ra? Ez het Söynü ra. Söynü ra, Söynü ra. Ya. Teşnîga ra. Teşnîga ra. He. Vona ma bimbarek Düzgün Baba. He, Düzgün Baba ya, Düzgün Baba. Amin Düzgün Baba. Ne lokma ard, îtka dağıtmış ken, nîyazo, ne tevarik ban çê. O tevarik o, he. Îtka ra o kena pir, tevarik bena. Dan, dan domono, erzeme zere. Ya. Ondan sonra simeme, hen işte. Nîweş estê deme ci, tevarik dîye. Düzgün Baba, on bêro comerdî na hometa xo rê, kosicî de kî ez ma rê bêro comerdî. Başka kî se vajîn? Tabii ki roj ki vejîya, ya kele ho birna, mi va ya Xizir, encî hometa ho bixelesnî, sona cil çukê ma bixelesnî. Başka kî se vajîm?